Nous arpentions la forêt lorsque nous avons vu le chantre de Thrace, celui qui nous affame en nous empêchant d'approcher les troupeaux. Sa voix maléfique arrache des larmes à nos plus fières combattantes. Vous voulez donc le tuer? C'est bien cela. Pourtant vous vous battiez. Pourquoi? Je ne sais pour Réglis. Quant à moi, je voulais jouir de lui. Et Réglis me disputait ce plaisir. Je sais que la chair est prohibée en dehors de nos bacchanales, mais je ne peux te mentir. Châtie-moi donc puisqu'il le faut. Quant à moi, je l'aurais tué aussitôt satisfaite. Un poète, protégé par les dieux, affame nos bacchantes par le seul pouvoir de sa voix, et vous vouliez l'affronter seul et sans me consulter. Je ne suis digne que d'un messager des dieux tel que toi. L'un comme l'autre, nous sommes des légendes. Unissons-nous, Orphée, chantre de Thrace, et répandons les mystères de Dionysos que nous servons tous deux. Je l'ai dit à Ino, je ne peux éprouver l'amour. N'as-tu pas mis en déroute mes guerrières en usant de ta voix? Ma voix ne peut toucher que ceux qui doutent. Qui est sûr d'être juste sera poussé par mes mots et non pas arrêté. Tu refuses donc la maîtresse des bacchantes, choisie par Dionysos? Oui, je la refuse, car je ne puis mentir et je ne puis aimer. L'amour est blessure mortelle. Si tu viens à la connaître, ma griffe déchirera ton être et répandra le sang. Cependant, si ta résolution dure, je m'inclinerai face à mon vainqueur, car j'ai aimé pour mon malheur, jusqu'à m'ôter mon âme. Tiens seulement ta résolution et je te laisserai en paix. Si tu baisses ta garde, je frapperai. Comme ton souffle est chaud, tout près de son oreille, comme vous êtes beau, prisonnier du sommeil. Si je voulais pourtant, je pourrais t'embrasser. Mais un baiser pour moi, ce n'est jamais assez. Il faudrait que tu sois chaque instant de ta vie soumis à mes caprices, soumis à mes envies. Et mon ventre brûlant, nourri de vitriol, tranché, scindé, fendu, percé par un viol, te prendrait de ta chair un complet quartier, faisant du gras morceau un festin entier. Et ta pauvre Eurydice, aussi faible que l'air, n'aurait pas le bonheur de servir de dessert. Qu'ils sont bien enlacés, ces deux corps si paisibles. C'est sûr qu'ils sont d'avoir une âme indivisible. Le voici donc, Orphée, le poète éternel, amoureux d'Eurydice, la semi-immortelle. Tu as scellé le sort de cet être magique en écrivant son nom dans ton livre tragique. Un flot de sang sans fin s'enfuira de son corps quand je la jetterai au royaume des morts. Tu as contre Ursidie préféré l'inhumaine, la fée, l'adorable Sylvaine. Comme je te comprends, ambitieux poète, moi qui mène en secret la divine conquête de l'immortalité, je vais tuer Eurydice, libérant son pouvoir, et par ce sacrifice je volerai sa vie, devenant millénaire. Profitez-en tous deux, enlacez-vous, dormez. L'amour mène à la mort comme la nuit au jour. Quand la flèche pénètre, elle blesse à rebours. Tant qu'on n'y touche point, elle est douce au-dedans. Mais quand on la retire, elle est rouge de sang. Je vais vous séparer, amoureuse adorable. Je vais scier en deux un tableau si aimable. Et vous rappellerez de ma griffe ardente ce que c'est que trahir la maîtresse vacante. Je croyais t'avoir dit de ne plus me tenir tête, Réglis. Mais tu ne m'as pas écouté. Il va falloir accepter ton sort. Attends, c'est dit.
J'ai entendu dire que les dryades sont sensibles à l'intérieur. Suffirait qu'un serpent répande son venin pour que... Ce serpent, ce sera moi, Ino. Et personne d'autre. Que comptes-tu faire? Cet après-midi sera la dernière fois qu'Eurydice viendra remplir sa banette quotidienne de mûres et de myrtilles. Les petites dryades partent à plusieurs, mais elles se séparent assez vite pour ne pas se disputer les fruits qu'elles voient presque en même temps. Je la regarderai avec mes yeux ronds et doux, avec mon air d'enfant, comme un serpent qui fascine sa proie avant de l'engloutir. Prévenue, tu seras toute proche de notre abri, silencieuse, attendant que vienne ton tour, et tu te jetteras sur elle pour l'immobiliser. Alors je lui ferai sentir, de la manière la plus claire et la plus nette, qu'elle n'est qu'une mortelle. Déchaîne-toi sur elle aussi, dit. J'aurai plaisir à regarder. Ne me remercie pas. Tu aurais fait la même chose pour moi, n'est-ce pas, Eurydice? Ou alors tu aurais peut-être fait autre chose. Tu serais venue et tu m'aurais regardé avec dédain. Non! Non, non. Ou alors simplement comme un chat. Tu aurais suivi ton chemin et tu aurais attendu que je te suive. Un chat qu'on entend à peine, qui respire bas, très bas. Tu serais un chat qui se cache dans les bosquets et qu'il faut déloger. Ou bien une oiselle, une petite oiselle blonde chassée par le chat et qui veut lui échapper. Qui vole très rapidement, qui chante, qui continue de chanter pour ne pas l'entendre. Et qui s'étouffe sous la patte du chat. Elle est morte. Quoi? Morte? Que fait-on? Elle a été mordue par un serpent. Et le sang? Mal tombée sur les racines d'un arbre, elle cherchait de l'aide car elle saignait. Très bien. En fait. Pourquoi? Pourquoi? Mais parce que maintenant je vais vivre 1000 ans. Très bien. À bientôt alors. Panthée, mon cher frère, c'est ironique, n'est-ce pas? Ce que tu m'as fait t'a valu la mort. Et ce que je viens de faire me vaudra une longue vie. Rien n'est juste dans ce monde. Vu mon destin à présent, Eurydice, tandis que je vivrai le tien, de semi-immortel. Tu avais raison, Orphée. La femme idéale n'existe pas. Mon masque, c'est le jour. Sais-je ce qu'est l'amour? Bien que sublime amante, Orphée ne me voit pas, car je suis ici-bas lumière dévorante.
m'as affamée en voulant être aux cieux. Ta viande m'a tentée sous tes globes d'azur. J'ai voulu te goûter, te changer en festin, croquer dans un fruit mûr comme dans mon destin. Ces deux femmes ardentes de tes restes ont pris soin. Ta tête sur les pentes va être emportée loin. Allons, partons d'ici, femme dégoulinante, et de ton cœur indécis, fais une plaie béante. Et toi, mon innocente, avale ton quartier, et cette vaste fente, ouvre-la tout entier. Par amour, Céline, au creux de mon bassin, éteins mon incendie de ton ongle assassin.